Meic guayna ta kachak nei tuang salam ti e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou, asei hei ni Ravguangc rui kachulouna aniu meic guayna khou duinamei ganv khou suaihiamlou kho twna kum salou ni e. Kumna asei hei mi tuang kachak nei tingmei khou ai ruina hatowlou nimei hei, What is Good Friday? Gaymei kachak nei tw bammei hei tabui cho? Ramhmei tei tabui zaeng khou ruina gaymei kachak nei twna kaw bam tuang twmei lam khou ai duinana meic guayna khou kumna kathay nchamlou ni e. Karapou khat hei Good Friday nung lau ta khang tapat khwan e twna sa e. Gaanvpu khat rui mi karapou tei hei ariu ruina, Apou le, nang tabui thangc tat nina? Asei thu Jisu theihmei tuang tingmik di ke. Nang ta kumna lau tat ni cho? Twna mi karapou khou tei hei gaanvpu tei thanlou di ke. Karapou tei rui kum sa e twna sa e. Hei, kum khou rui Jisu theih tuang, kum khou rui Jisu theihna, naw bam tuang ni thay ma, twna karapou tei rui dawlou e twna sa e. Mi tuang pari dang na rui samei salou nimei thu, aniu tuang panty khou ni Jisu hei thow cho, Jisu tabui nungc thei lan cho, Jisu theicloumei hei aniu khang tabui tuang khou rui gay e twna sa bam tuang cho. Aniu hei Jisu lam khou khat sini thay mak bammei maansei pey nai e tuang e. Asei atuang pari hei beginners tuang pari bam nuh e. Tiki thu aniu mi hei ganv sa kabah thay tang mak tuang. Sei karapou rui Jisu theihmei tuang tingmik e, tabui tuang tingmik e thay makna, gaymei irai e thay makna kamei lau ta khang tat patmei kum, aniu dam dam bammei maansei pey nai e na. Kummei zaeng khou sei nang ne sei aniu zaucna bammei guay hei Good Friday tw bammei tabui tuang cho twmei ganv sa thay mak bammei pey nai. Mi karapou tei Good Friday thay mak kumna. Kummei zaeng khou sei meic guayna khou ai salou nimei thu, gaymei kachak nei tw bammei kiu tabui ta cho? Ramhmei tei tabui zaeng khou ruina gaymei kachak nei twna sa tuang. Mi tuang lam khou hei aniu kakhanhmei ganv khou, Jisu rui ryanra ryanriu lana, sawpui run kapi khou ruloumei, kazak khou buibiuloumei, kaphay kabaanc khou zupi heloumei, zakmei ariuna thei kanmei ta akumhna good, gaymei irai tw bam tuang cho twmei hei mei khang question daihmei khat the. Kumna ai ni alau khou, Jisu Khrista theihmei nungc hei tabui zaeng khou rui Good Friday twna sa bam tuang cho ni twmei alungning khou kumna question than bam tuang e. Gaymei tuang irai tw bammei hei tabui tuang zaeng khou rui cho? Kalam thumei Bad Friday tw ni khwan e tw ning tuang e. Alau khou ai ning bammei hei. Kumna arana kakhat lana, as mi thu selfish, aniu karana kakhang ningmei tuang lat kumna akhang kakhan patlou the. Guay, Jisu khang ninglou e thu aniu sei hei Bad Friday tw tuang e. Simei kachak nei tw tuang the. Ti aniu rui aniu rana khang gaymei lang di khuak la lana sei hei Good Friday twna sa bam tuang e twmei meic guay thay bam khwan e tw ning e. Jisu khang ninglou e thu mi hei kachang changna Jisu Khrista khang thu mpeyna simei tuang irai de. Kummei aniu khang gaymei irai tw bammei hei Good Friday tw bammei kiu tabui tuang cho twmei tuang the sei tuang question hei. Kumna mi tuang Good Friday hei Jisu Khrista ruina cross khou ryanra khang lana Calvary ching khou theiclou kamei tei aniu sei ningtowmei tuang tingmik e. Mi kiu ningtow lana sei aniu khang mi tuang tingmik tei gaymei tingmik, Good Friday, gaymei kachak nei twna sa bammei hei tabui tuang cho twmei aniu mata khat kum zauc khou sw tuang the. Jisu theicloumei hei Khristianmei khang thu nthuk liangmei tuang tingmik the sw tuang e. Jisu theicloumei tuang tingmik ramh makmei baihmei mak e. Kamei rui puanclou bam nuh e sei aniu Christmas khou guangna neihlana Christmas khou puanmei tuang ngai ngai bam e. Puanclou bam sini sei mi tuang Good Friday aniu khang theicloumei tuang tingmik hei mak e the thu, aniu khang gang lak ni tuang khwan e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei puancloumei ni important de, tang khou theicloumei hei ne nthuk liangmei tuang akhat the twna Bible rui sa e. Mi kiu tabui cho tw tiki Paul ruina Corinthianmei nunc guay khang hymei tuang latkaeng khou tei aniu guay how puni. First Corinthian 15 tuang 3 khou Paul rui kum salou e. Ai laatowmei tei nthuk liangmei lat swna tu e. Ai laatowmei tei Paul ruina kamei Jisu Khrista ta karingh bam kaipouc the, kakhang theiclou nana ringcthau ta kameipu the twna laatowmei tuang lat tei nthukmei swna nangniw khou dinc kadailou kan tuang the twna sa e. Jisu Khrista tuang lam tei Corinthianmei nunc dinc kadailou kan tuang the. Mi kiu thu, nthanmei lairik khou hyloumei kumna Khrista aniu paap khang theiclou the. Mi hei Paul ruina Khrista theicloumei hei nthuk liangmei e twmei kamei ruina ai nthuk liangmei tuang lat nangniw khou salou ni. Mi kiu tabui tuang lat cho tw sei Jisu Khrista theicloumei tuang pari hei nangniw khou ai dinclou kan the. Nangniw ram lwm di lwm ntipna ding tho, pat pat gu gumei tuang sw dat ri tho, Khrista sei aniu khang theiclou the de. Mi hei nthuk liangmei tuang lat the twmei hei Paul rui dinclou kamei tuang lat e Corinthianmei nunc guay khang. Kummei zaeng khou rui sei hei Good Friday twmei hei Jisu rui aniu khang khang puat swna cross khou theiclou kamei tuang tingmik tei tei ningtowmei tuang tingmik the ti tuang e. Kum zaeng asei Khrista theicloupui nungc aniu khang gay e tw bammei hei Good Friday tw bammei hei tabui zaeng khou rui cho twmei taw reyliangmei tuang point hei zauc khou, tabui zaeng khou ruina Good Friday tw bam tuang Jisu Khrista ryanrana theihpui nungc zakmei nganvna kamei hei ryanramei tuang kanganv tangcna zakna thei kamei tuang tingmik tei nang good tw bammei tabui zaeng khou rui cho? Mi tuang lam khou hei traditional Christian twna sa e, rey nungc pupouc nungc khou ruina Christian khou lungc guang kamei nunc guay rui ganv sa sa bammei tuang lakang khat nai e. Mi kiu thu example khang sa lana, Germanmei tuang lat khou, Germanmei nunc ruina sei Good Friday ti hei kaniw tuang lat khou Karfreitag twna sa e tu e. Karfreitag samei tu sorrowful Friday. Mpeyna kha zaengsimei tuang kachak nei de twmei hei Germanmei tuang Christian tradition khou twmei hei kaniw kumna salou e tw e. Kumna English tuang term khou ni zauc tiki sei hei good tw bammei hei, good twmei lam khou debate sw bammei nai, Good Friday tw bammei hei. Mi khou tabui cho tiki katuang original tei ganv sa rui samei hei God's Friday, God apostrophe S tuang ownership. Asei hei, asei tuang kachak nei hei Ravguangc tuang kachak nei e tw tina God's Friday twmei khou tei Good Friday twna pat tuang e twna kum sa bam e. Tiki hei guay tei thu kalang khat the. Kazanc tei thu tabui tabui khou rui pat bam kun de tho. Tiki thu asei aniu ai salou nimei thu Good Friday, gaymei kachak nei, gaymei kachak nei twmei hei aniu nthuih rap di the twmei hei aniu kum chaklou e. Kalam thu, Jisu rui aniu paap khang theicloumei tuang tingmik the. Jisu rui aniu khang kapumc kat patlou lana, kazei luangc keylouna, aniu khang theiclou kamei tei nguay kakhang tu mpeyna simei tuang kachak nei de sei hei. Ti aniu khang lamei ganv khou, aniu khang han patmei ganv khou asei hei Good Friday, gaymei tuang kachak nei tw bammei akhang thu gay khang Jisu Khrista ruina cross khou guang theicloumei tuang tingmik the twna ata aniu mi tei ningtowna asei hei Good Friday sa bammei tuang e twmei hei aniu meic gayna how e. Kummei zaeng khou ruina sei hei Good Friday twmei gaymei khou tabui cho tw tiki reyliangmei khou Jisu Khrista rui aniu tuang paap zaeng khang ruina Ravguangc tuang lungpuam, paap tuang lungpuam tei Jisu khou keylou kan the tw tuang e. Kum tei aniu khang thu gay the tw tuang e, sei Good Friday tw bammei hei. Ravguangc tuang lungpuam aniu maansei nunc guay khou keylou nimei tei Jisu rui phungclou tina Good Friday akhang thu gaymei tuang irai the tw tuang e. Jisu kakhuay mak ge twmei witness, Pilat now ruina nganvna witness sakhi sw kan tuang e tw tuang e. Kumna sa e kamei ruina, mi kakhuay makmeipu ruc khou hei tei nang ramh sw la riu tw e, Pilat now rui kakhang tiiguang kamei. Kalam thu asei hei amang thangc, kalam khou rui ai mpeyna ryanra the twna sa guang the tw e Pilat now rui. That means, Jisu Khrista hei kakhuay khat sini mak ge twmei hei Pilat tuang rou rui nganvna sa e tw. Kumna kabangc khou verse 24 khou zauc key da ri the. Pilat tuang now na ramh makna Pilat kamei kahak rui ne, kakhuay kazi makmei tuang, kakhuay kaliak makmeipu tuang zei sw key nimei hei ai thay mak ge de, akhuay ramh mak ge de twna Pilat rui nganvna dui laa lana kabangc khiu kamei tei how e. That means, sei Good Friday tw bammei khou Jisu Khrista rui aniu tuang paap guay tei phungclou lana sei kamei theiclou tei aniu khang gaymei tuang kachak nei twna kaw tuang e tw tuang e. Kaneimei khou ruina, gaymei kachak nei tw bammei tabui zaeng khou rui cho tw tiki, kandihmei guay tuang paap tiikuaklou lana ringh bam tiilou khang nthuihmei phaan lynmei khang puat, aniu tuang phaan lynmei tuang khang puat swna Jisu Khrista ti hei khanglou timei zaeng khou rui sei aniu khang gaymei kachak nei tw tuang e, tw tuang e. Aniu ti hei sei hei khang puat se aniu tuang paap khang, aniu rana tuang paap khang aniu khang ni tuang. Tiki aniu tuang paap zaeng khou rui Jisu Khrista ti khang puat swna khanglou ti khou rui aniu khang thu gay ding the de. Akhang thu gaymei tuang irai the twna Good Friday twna sa tuang e, tw tuang e. First Peter 2 tuang 24 khou zauc e the. Aniu paap khou rui duak patna ravchaptatmei khou lungh khang kamei kahak rui thing ruc khou kapumc khou aniu paap phungclou the. Katuang zam guay rui aniu ta tigaylou the. Hei the. Mi zaeng khou rui sei aniu khang good tw bammei kiu, gaymei kachak nei tw bammei kiu, hei zaeng khou rui the tw tuang e. Kumna kaneimei tuang point khou, Good Friday tuang kalingmei tuang kabah thu tabui cho twmei aniu zauc da khou. Tat kanmei tuang ganv tei tei zauc lana, chwnsu laluna, chwnsu lalumei le aniu kakhan han datmei tuang tingmik e ti tuang e Good Friday hei. Jisu Khrista rui aniu khang theiclou kamei, ryanralou kamei, kamei rui zaklou kamei hei guay tei aniu chwnsuna, aniu mourning, aniu lalu lana, Jisu Khrista rui swlou kamei tei akhang di ding the ni, aniu ning han dat lana sei, Ravguangc dang tuanc ranvna lamei tuang tingmik, Ravguangc dang tuanc ranvna guangmei tuang tingmik hei sei Good Friday the ti tuang e. Hei tang khou rui sei kalingmei tuang Good Friday tuang meaning ki thu, kandihmei khang Jisu Khrista rui kapumc kat patlouna theicloumei ta, theicloumei tei tei sei ningtowmei tuang tingmik e. Kathumhmei khou rui na, Ravguangc tuang ramzian, ramhmei thei Ravguangc tuang promise, tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty tiilou puni e twna Ravguangc rui latryan swloumei tei tei sei ningtowmei tuang tingmik e ti tuang e. Kamei rui latryan swlou bam sini sei kamei theiclou mak ge the, aniu khang ringcsuangmei tuang tingmik tei tiilou lang ni tuang. Kumna ti bam Jisu Khrista rui na sei karamzian, John 3 tuang 16 khou aniu pa tan tanmei alau guay nganvna Ravguangc rui mbaanv ta hei di kamzianpui zaeng khou rui, Kanac Mpouh kalu akhatnamei ta tii patlou the, thow puni kakhou lwmloumei nunc guay tei theih makna ringcsuangmei laatow puni e. Ravguangc tuang ramzian le, Ravguangc rui tingsaengzaeng nangniw khang ringcsuangmei tuang panty tiilou puni e twna nrianloumei tuang tingmik tei sei aniu ningtow datmei tuang tingmik e ti tuang e. Good Friday tuang true meaning hei. Padeihmei khou rui na, aniu khang machunmei makna bammei tuang panty khou tei rui machunmei tinailoumei, machunmei tinailou aniu khang kathanmei tuang pheykamv swna tiiloumei tuang tingmik ta sei aniu ningtow datmei tuang tingmik e ti tuang e Good Friday hei. Aniu tuang paap zaeng rui aniu khang machunmei mak bam tuang e. Tiki aniu Khrista aniu khang theicloumei pang khou rui na kakhou lwmloumei nunc guay ti thu sei hei panty than laatow dat the. Mi tei tei aniu mi hei ningtow lana, machunmei diu gaymei khatni aniu pheykamv than tapatmei tuang tingmik ta aniu ningtowmei tuang tingmik e ti tuang e. Panguhmei khou rui na, thuak patloumei tuang tingmik. Mi kiu thu tabui cho tw thei, redemption twna sa e, aniu English lam khou zauc thei redemption samei hei to buy back. Ruang khat tuang khat tang puak khat hei zuanlou la aniu liu han damei. Samei tu aniu ta kanmei tuang ganv aniu ti pa bangc swna aniu ta zuanlou tuang e na. Kummei ti mi tuang pa bangc khou bammei nunc guay ti hei liu guanglou dat khang Jisu Khrista tuang zei keylou lana aniu guay ti liu hanlou datmei. Kumtina redemption twna samei hei aniu paap tuang bangc khou rui Khrista tuang zei rui na liu hanlou kamei ta tei, liulou datmei ta tei sei aniu makum hanmei tuang tingmik e ti tuang e. Ephesians 1 tuang 7 khou zauc e thei, khoutei aniu guay how puni. Kakhou nunc rui aniu khang thuakloumei nai the, kazei paan khou rui aniu ta thuakloumei nai e, thuaklou the. Hei tang khou rui mi tei, mi tuang zei tei rui aniu ta paap tuang, aniu tuang paap guay tei kuaklou the. Aniu tuang paap kuakloumei tabui cho, kazauzian daihmei tuang paan khou rui aniu tuang paap hei kuaklou tuang the. Charukmei khou, aniu ta thuak patloumei na ramh makna, paap khou rui sei aniu ta zay patlou the. Zay patlou lana charukmei khou aniu ta reconcile samei tu guat tiswlou datmei. Ravguangc le aniu kakhou hei enemies, zaknamei, zauczihmei swna Ravguangc le aniu hei mpeyna duna ntam bam tuang e na aniu tuang paap zaeng khou rui. Kummei tiki sei bam Jisu Khrista sei Good Friday gaymei tuang kachak nei khou aniu khang theicloumei kiu, aniu khang gay e twna samei kiu, aniu ta paap khou rui ntamna bammei Ravguangc le aniu kakhou duna bammei ti hei Jisu Khrista tuang cross rui, Jisu Khrista tuang zei rui aniu ta guat tiswlou datmei hei, mi hei aniu khang gaymei tuang irai the ti tuang e. Romans 5 tuang 10 khou zauc e thei, aniu hei Ravguangc khang how mumei sw bam khwan e twna sa e, enemies alliance twna sa e. Aniu hei Ravguangc khang how mumei sw bam khwan e. Tiki Kanac Mpouh theicloumei paan rui aniu Ravguangc le guat sw dat the twna sa e. Ravguangc le guat sw dat the. Means, sei Jisu Khrista aniu khang theicloumei paan khou rui Jisu Khrista le aniu chaguat gay dat the ti tuang e, latlu gay dat the. Kumzaeng asei aniu Good Friday tei bammei kiu hei zaeng khou rui the ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay khou sei salou nimei thu, Jisu Khrista khang thu si hak de tiki aniu khang thu gay timei zaeng khou rui mi hei Good Friday twna sa bam tuang e. Jisu rui ryanramei, ryanralou kanmei guay tei aniu ruc khou keylou ni tuang e, aniu phungc ni tuang the. Aniu zak kabui biu ni tuang e, aniu pi khou sapui rui lulou ni tuang e, aniu phey baanc khou zupi hei ni tuang the. Jisu Khrista rui hei guay tei swlou ngam tina asei kachak nei khou hei, kum tina gaymei kachak nei, akhang thu asei tuang kachak nei hei gay liangmei tuang tingmik di the. Kum zaeng asei gaymei tuang kachak nai, Good Friday, good akhang thu gay the tw bammei tuang tingmik sw bam nuh e, kummei tei katalalou mak ge thei, nang khang khamhpui nungc Bad Friday sw puni. Jisu Khrista theicloumei nang khang ramh khat si gang makmei tuang tingmik sw puni sei nang katalalou mak ge thei. Kum zaeng khou nzianmei nunc, Jisu theihmei ta ngamlou kan the. Sei cross khou kamei theiclou kanmei tei, kumna tingsaengzaeng ringhmei chang aniu khang tiilou kan the. Kakhou lwmlou tho. Ai nangniw khang, nangniw tuang paap guay tei phungcna theiclou pun the. Akhou lwmloumei nunc guay tei tingsaengzaeng nang ringcsuangmei laatow pun the. Kummei tei condition khat naimei kiu, akhou lwmloumei na khang de ti tuang e. Nang sei Good Friday, Good Friday tei aniu gaymei tuang irai the twna aniu guay ngai bam sini, nang kata lwmlou mak ge ti thu, katalalou mak ge ti thu, nang ringcsuangmei laatow ni tu ram mak ge, nang paap kuaklou ni tu ram e ti tuang e. Nang paap khou tei nang bam pun de. Ravguangc le nang ta guat tiswlou ni tu ram mak ge. Nang tei enemies, alien, nang nei ntam bam kani de ti tuang e. Tiki sei kakhou lwmloumei nunc guay ta thu, Kanac Mpouh tiswlou pun the. Kamei le guat sw datna tingsaengzaeng guat gayna aniu Ravguangc le aniu lungc dat puni the twmei guayna khou kum saloumei tuang the. Kum zaeng khou sei hei Colossian 1 tuang 13 khou sam kumna, kamei rui aniu ta zinghmei pumtan khou rui kanlouna kamei rui nzianmei Kanac Mpouh tuang guangcdic khou phungc guanglou the. Zinghmei tuang Seitaan tuang ngamv guay khou rui, paap tuang puatrit kaguay khou rui, paap tuang ngamv guay khou rui sei aniu guay ti hei swn thanlou lana, hei guay tei laaganlou lana, Kanac Mpouh tuang tingsaengzaeng tuang guangcdic khou tei Kanac Mpouh sw khang aniu guay ti hei, asei hei Good Friday tuang tingmik khou rui Jisu Khrista rui aniu khang mi hei taloumei tuang the. Kum zaeng khou sei hei Jisu Khrista khang thu simei tuang tingmik sw bam nuh e, kummei tei aniu khang thu gaymei tuang irai the twmei ka aniu khou pat nimei ryanramei katuakmei sumei kaguay tei Jisu Khrista rui phungclou timei zaeng khou rui asei aniu khang gaymei irai e ti tuang e. Kum zaeng khou aniu katalalou lana aniu tuang panty khou kamei rui chamdaloumei tuang guangcdic khou kiu Kanac Mpouh swna tingsaengzaeng lungcsuangmei sw khou tw tho. Asei Jisu Khrista aniu khang theicloumei tuang Jisu Khrista tei aniu laalouna lungcmei nunc sw khou twmei guayna khou kariakloumei tuang the.